Yesu ashimwe. Nanje izina ryanje nitwa Nshimirimana Arcade. Jewe natanguye kumenya ngahanye mu kwezi kwa mbere, igihe hariho umukozi w'Imana yaje ava i Tanzania. Ico gihe niho nari nsohotse ibitaro, niho naje ngaha ntarakira neza, aransengera ndakira. Bo maze gukira naciye mara hafi nkinga 2 ntagaruka ngaha, mugabo ariko maze hafi nkinga nka zingahe ninjira ngaha ku buryo na maze ko n'ivyo Imana yankoreye ndi ngaha, nafashe umwanzuro ko atari urushengero nzohora ninjiramo. Ubundi ho nari mfise ishengero nakwinjiramo. Yego, inyuma yaho hariho ivyifuzo natuye Imana, kuko no gusenga, kuko narasenga kuva kera, muga haragera igihe ndumva umengo narambiwe ku masezerano Imana yansezeranira, nkabona umengo bwari ubeshi, canke ivyo bavugishwa bavuga nkabona umengo ibintu vy'ububeshi. Muga ubundi ho maze gushika ngaha bakamara kunsengera, hariho umuvugabutumwa wo mu Tanzania, hari ijambo yanyatuye ko ico gihe amaze kurinyatura ko sinavyakiriye neza. Ubundi ho maze gutaha niho mu nyuma numvise umuntu aza ambarira ngo burya mu masengesho twarimwo Imana yavuze yuko yaguhinduriye akazi. Mbo amaze kumbarira uko nabifashe nk'ibintu bisanzwe, navuga ati muri ibyo bavugishwa ndabimenyere, banza urindire ureke kunshusha mu mutwe. Aho nabirindiriye haheze igihe kirekire, ndabifata ibisanzwe. Burya mu nyuma maze kuza ngaha, mu nyuma naragarutse ndaza ngaha, ndibuka uyu muvugabutumwa, umukozi w'Imana Imana yasize amavuta y'ijambo yavuze, avuga ati nimwandike ivyifuzo muzobizane, tugire gute, tubiturire. Uwo munsi ndabishira mu mutwe, ndagenda ndagura urupapuro nk'uko yarabivuze gwera, ndavyandika. Maze kuvyandika ndiyumvira gushiramwo ko vya bindi Imana yambarira ko izompindurira akazi. Ubundi ho ntabwo nigeze ico cifuzo ndagishiramo, mugabo ariko mu mutwe kikaza. Maze kuza ngaha dimanche itaragera, samedi, niho nagiye ahantu ku biro udukorwa nari ngiye ugukoraho. Mbo sinzi ukuntu bambara ati burya uyu nye arakeneye abakozi ku biro nyene. Niho naciye nishiramwo ivyo gusaba akazi, ndabara ati none azompa akazi gute? Ubundi arambara ati ubundi hujyanye musanzwe mumenyeranye, murazinanye, wogenda ukamwaka akazi nakanya gatoyi. Niho dimanche ndi ngaha anye inyuma y'ikoraniro, negereye uyu pasiteri ndamubarira ikibazo, ndamubara ati nusengere kuko jewe ngiye ubwanje n'umubiri wanje naho nogenda ntaco vyomarira, kuko ivyo kumenyana nibisanzwe n'uriya nanje ni jewe, mugabo ariko hacimo amasengesho ibintu bizogenda neza. Ni ukuvuga yaransengeye, amajambo yose mu kunsengera yanyatuye ko niko vyagenze. Ubundi ho nari nzi ko ntonda ku biro, ahubwo ku biro sinamenye ingene ubwenge bwahindukiye, nca nsanga nafashe inzira iciwe, ahubwo no guciwe muri gahunda ntivyarimo, ahubwo nca mbona arasohotse afise n'ibintu mu maboko ariko ashira mu modoka yiwe. Nca ndagenda, nca ndamuramutsa, ndamuramugije ati bite, ni sawa? Arambaza ko nkomeye, ati yego ndakomeye. Nca ndamubara ati burya rero mu bintu nkeneye hakuri ijambo rinini rinzanye, nje kugusaba akazi. Nkimubarira uko yambara ati nukuri wewe akazi karahari, nta kibazo, n'ubu unye akazi tangura. Ubwo abandi bagerageza kurondera ubuzi bagahangayika, ubundi kuko najanye n'isengesho ntivyatevye, yacambara ati nukuri akazi karahari.